Rinibo at trabaho ti manamnama am ay jaya inton June 12 ijay Pangasinan. Bidamat ita ijay Metro Manila dagiti produkto manipod Ilocos Sur, babaan iti manarima na One Ilocos Sur Bazaar. Dagita kada dumapay at damag iti Ilocos Region, idanon ni PTV ISU intern Alwina Fabiliar. Iti naartengan apa nagwanawan dagiti otoridad kadagiti baybay iti La Union, nagresulta iti panakaarestar dagiti sumagmamano nga individual, ijay San Juan, Bangar, Aringay, Baknotan, ken Luna, gapu iti illegal apa nagkalap. Maibasar iti report na arestar dagiti nasao nga individual gapu iti panaglabsing da iti Municipal Fishery Ordinance, panagaramat da iti air compressor a maipawil iti sidong ti Provincial Ordinance. Sigon iti Provincial LGU, panggep ti operasyon a papigsaen ken masalakniban dagiti ikan iti baybay ti probinsya ken maisakad ti responsable a panagkalap iti intero a La Union. Inton araw ng kalayaan, jaya ti Department of Labor and Employment Region 1 kadagiti umili ti Western Pangasinan iti nagduduma a trabaho babaen iti job fair. Nailawlawag a passet daytoy ti napalawa a trabaho agad job fairs ti ahensya ken manamnama a maipatungpal kadagiti dadduma pay a lugar iti pagilian. Rinibribo a trabaho ti mapagpilian dagiti job seekers iti aktibidad ken manamnama a mangijaya metlaeng dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno iti serbisyo ken programa da babaen iti one-stop shop government services. Nasurok innem agasut a naganak ken benepisyaryo ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program wenno for Peace manipod iti pinili, badok, ken kurimaw ti nakipaset iti Education Forum a naipatungpal ijay Ilocos Norte. Ti forum ket addaan iti tema akatuwang sa edukasyon tungkulin ng 4Ps parents a nakatalantanan ti kinapateg ti regular nga isiserrek dagiti ubing iti pagadalan ken umno a panangigiya dagiti naganak kadagiti annakda iti panagadalda. Naiyunay-unay metlang ti aktibo a panangipaset dagiti naganak iti edukasyon tapno matulungan dagiti annakda a magunod ti arapaapda. Bida ita dagiti produkto ti Ilocos Sur ijay Metro Manila kasaruno ti naipatungpal awan Ilocos Sur Bazaar nga agbayag agingga inton June 11, 2026. Babaen iti bazar na ikan oportunidad dagiti local farmers, fisher folks ken dagiti babasit a negosyante iti Ilocos Sur a mangilako kadagiti produktuda iti Metro Manila. Malaksid iti dayta na ipatungpal ti business matching program a mangikonektar kadagiti Ilocano producers iti Metro Manila retailers, distributors ken daddumapay nga industriya para iti panangitalo ken panakapalawa ti market access da. Alwina Fabiliar para iti Pagilian.